Ruáingga musolman, ze Mog Bormare bondú manor, Mog Borma iín tuáñr bondú no, Mog Borma iín tuáñlla honótte razi óito no, Mog Borma iín tuáñlla honótte kúci no óibo. Tuáñre zetóddin foijjonto Mog Bormaye Mogor hátarot tuli no fare, etóddin foijjonto tuáñr bondú no óibo. Bondú banan tuáñre tarár dórmo bana felaibó. Ó Ruáingga musolman, Arkanor zominot asó de musolman ókkol, tuáñra kibábe ekzon morde mujahedore Yasinore kafer átot tuli di felaila? Buza giló, Allar nobi Allah taala formadde, zará hoóde kaferore musolmanor birudde modot goríbo, musolmanor bifókko modot goríbo, añí Allah kiyamotor din ói musolman hínore Yuhud Nasara tarár fúañre hácor goijjúm. Yasinore zará tuli diye kaferor hátot, zará kotol goráiye, zará mari félaiye, taráre Allah taalar Kuranor gúcona, taráre Yuhud Nasara, hítarar fúañre Allah taalaye kiyamotor maidde hácor nocor goríbo. Nauzubillah min zalik. Allah taalar esposto Kuranor gúcona. Allah taalaye Kuran pakor maidde formar, zará musolmanor birudde, zará mujahedor birudde, zará musolman ebong goribor birudde, mozlumor birudde, kaferor fokko ere hotá hoibo, Allah taala kiyamotor din taráre kaferor hátor maidde tulibo. Nauzubillah min zalik. Tóile ehón Yasinore zará tuli diye, kaferor hátot zará tuli diye, tará hon hátarot uçíbo ze? Hon hátarot uçíbo? Abar dhoóñr gorí hoó na. Dholla no hoó. Boro gorí hoó, hon hátarot uçíbo? Kaferor hátot. Ín añí hoiddé no, Allah Kuranot hoódde. Añáttu ká taráre kaferor hátot tula forer. Allaye Kuranot hoódde. Fora giyói niki? Fora giyói niki onorattún Arkanor zominor zulumor hotá? Ze Arkanor maidde fordar bútore táke de maa boinaindóre keéngorí zulum goijjíl, cóñço cóñço masum baiccá dud magi no zane de ínoré keéngorí zulum goijjíl. Ó Ruáingga musolman, ó nojuwan, ó jubok bondúra, sinta goró, tuñí aziya mobail loi fori táikko, mobailor ognis bet kélar maidde fori táikko, sokka kélar maidde fori táikko, zuwa kélar maidde fori táikko, kintu Arkanor maidde ki zulum goijjé forai no felaiyó, forai fela dó dekíle kiyamotor din Allar hañsé juab di no faribá. Juab dibar cúzuk asé né? Hozrote Háled bin Walid rodiyallahu taala anhu murti bagonor cáte cáte Rumor baccáye bóle 100 maincólla 100 cónno ciyar toiyar gorí raikké. Hoón ze? 100. 100 sahabaye keram ókkol Rumot aiccé, ítarare estakbal goríballa, somman goríballa, izzot goríballa, 100 tán cónno ciyar ki gorí raikké? Toiyar gorí raikké. Kintu añárar íne ká hoón? Amerikat zaiyóre, bidecót zaiyóre ekkán zodi suparor sit fa, ekkán zodi mobail kuna sibai fere de, midiyaye saá de ekkán zodi sit fa, ó Ruáingga musolman, tarár hotálla bóli, tarár boro boro golalla bóli óre honó hotá no mate. Kintu sahabaye keram ókkolor zindegani 100 cónno ciyar deikké, Háled bin Walid rodiyallahu taala anhu hoódde, 100 cónno ciyar ínore bóle báñgiyóre tosnos gorí di félaiye, subhanallah. Hone fare din? Takot diye hone? Takot der hone? Takot dibo hone? Kaferor muntún bortoman zamanar maidde supar pawar óilde Amerika. Bortoman zamanar maidde sára biccóre hókumot gorédde Amerika. Kintu hé zamanar maidde bóle hókumot goittó de, sára biccóre hókumot goittó de Rum. Ei Rumor maidde goliyóre bóle Háled bin Walid rodiyallahu taala anhu 100 cónno ciyar tosnos gorí félaiye. 100 cúna ciyar báñgi félaiye hoódde. Añí edde one cíçalla maramari. Zodi añí edde onor moksod zodi jihad ódde dekíle, eto ektelafat, eto bibinno mot no tákiyóne, beggíne ek dol ek mot óiyore Allar rastar maidde jihad goríballa, Allar rastar maidde Arkanor zominor mazé jihad goríballa. Hon hon bái jihad goríba? Ógo Cómuil nobi hoódde, ó Boni Israil, tuáñrare zodi Allah taala jihad foroz gorí de, tuáñra hoói dhoredde, tuáñra honó jihadot no zaiba né? ألا تقاتلوا في سبيل الله. Tuáñra honó jihad no goríba né? Yián tó aññí dhorair. Ó Rohingya musolman, aziya tuáñra bicí lidar ókkol dekír. Beggúnor mukór zubanor bacá óilde jihad. Añára jihad goróya, añára Arkanor zominot zaiya rokto doya. Kintu fottí ekzonor zubanor moidde, mukór moidde hotá yián. Kintu bastobe sóke sailé, mata demake babi sailé, Arkanor zominor moidde rokto de guruf honnúa? Aññí edde onor hotá zodi, tuáñr mukór bacá zodi, añár mukór bacá zodi ek ódde dekíle, Arkanor zominor moidde ek matator dole, ek doler beggín zaiyóre kaferor dóngco gorí fela foribó. Ar noóile aññí edde onor hotá Yuhudi Boni Israil moli zaibói. Kel Boni Israile tará ki maiggíl de? Lidar maiggíl de. Añára lidar basí ki no basí? Lidar basí no faribá. Arkanor zomin zodi onodde añár banaitó mone hoó, bidecí pawar loiyóre lidar no banais. Bidecí pawar loi Allah taala hoódde añár Kuranor bidiban yiánottú aró sóihi bidiban duniyat nái. Duniyar moidde Kuran óilde beggúnottú aró sobsaite ala. Duniyar moidde ó musolman, zará 500 raza óiye, 1000 raza óiye, tará ki holof utáiye de, sóon goijjé de Allar Kuran loi, náki duniyabi ain buk loi? Ki loi? Muke hoó foribó, waz buzá foribó, ki loi loi de? Kuran loi náki duniyabi ain buk loi? Allah taala hoódde, ze hone kiyé zodi aññí Kuranorottún duniyabi honó ain bukore, duniyabi honó kitabor zodi tará zodi ottú buzódde dekíle, manúic íba kolimar feçót tákileyó, kintu zubane manúic íba kolima inkar goijjé, nauzubillah. Ehón tó Arkanor musolman lidar toiyar goijjé. Arkanor musolman ze lidaror mata háte dec solaitó sar, e lidar ín ki Allah taala ebong Rosulor hoó mutafek toiyar óiye? Óiye né? Lidar ín ki Allah ebong Rosulor Kuran mutafek? Lidar ín ki hadisor mutafek, Kuranor mutafek óiye né no óiye? Tarár fottí ek hamor Yuhudi Kiristanor cokranto. Ekkán mesal dile buzíba. Añárar kitabor, dorsi kitabor moidde asé, ciyáilla de baiggá bóle, bor baiggá miliyóre tin zone ciyar goijjé. Hozone ze? Tin zone. Ciyal edde bor bak ebong sitara bak tin zone mili tinnúa cikar goijjé. Howá cikar ze? Tinnúa. Uggúa bóle hórguc, ar uggúa bóle gadá, ar uggúa bóle órin. Bor baiggá hoódde, ei baiggó sai, sitara baiggá bóle bak gorí diye. Sar, one tó añárar bútore, beggúnor bútore raza, one raza hísabe one boro ówa háiba, one gadá ówa háiba. Aññí zehétu mazila dóror raza, boro, aññí cóñço, yáttu aró mazila dóror zibá asé íba aññí háiyum. Abar ciyáilla zehétu beggúnottu aró cóñço raza, ciyáillaye hórguc háibo. Bor baiggáttu ki no óibo né? Bake no óibo né? Bor baiggáttun bake no boniyóre ciyáillare ekku suware, sitara baiggár ere ekku suwar maijjé de, sitara baiggár sok bóle neeli meçir maijjé fallar. Abar ciyáillare hoódde bor baiggé, ei, bak gor sai. Ciyáillaye bicí cúndor gorí bak gorí diye ki? Te sa, Amerikar Bush, Amerikar bortoman zibá president asé, tará hoódde de. Duniyar maidde zedún ehón bortoman president asé, sób president Amerikar presidentor gulam. Amerikar presidente zettór maidde hókum goré, añára bortoman zedún president asé, iíne háfa cúru dóre. Ei president íbare hoódde, president bor baiggé hoódde, Rohingya ziín president óiye, iínore hoódde, E Ruáingga president ekká bák goró sai. Ruáingga president ekká, sar, one to sára biccór raza. Borbaiggá, one to sára biccór raza. One hórguccá loiyóre binnásore breakfast goríba, nasta goríba. Ar gadáwa loiyóre one 10ta bazar hána háiba. Yar órinno loiyóre zibá bodda asé, íba loiyóre one raitor hána háiba. Cabac, morhaba, morhaba. Ó cíyalla, tui eto cúndor bák iín hontú cíkkiyóre? En zettót hoiyé, cíyalla hoódde, ó sar, ó mor raza, boro ar borno raza, aññí bák ibá hontú cíkki de one zano né? Hoóde, óno hoóde, setara báiggare zettót maidde, hoóde hána iín toksim goríbolla bóli hoiyó. Hoóde tuñí zettót maidde setara báiggar hoóde sók niyala félaiye kusuware, aññí zodi fottík jiníc ónor hawala gorí nodí, añár sóke neeli zaibou de sók neelonottún basiyóre, añár fottí ek biddí, añár fottí ek foricóm ónore hawala gorí dilam. Ó Arkanor musolman, duniyar honó presidente, duniyar honó jiníce tuáñre dec loi nodibó. Duniyar honó maincé tuáñre dec loi nodibó. Zodiyó ba tuáñre dec loi de, tarár hotá motafek sekular rastro onottún sola foribó. Sekular rastro solaibolla jan didde, sekular rastro solaibolla mal didde, sekular rastro solaibolla beçi fuain siyór goridde, sekular rastro solaibolla fuzzire baf yetim goridde, sekular rastro solaibolla beçire rari goridde, náki Allar kolimare bulondo goríbolla añára nizor jan mal kurban goridde hoó sai? Har janor, har malore, ar de onor jan mal kurban goridde kiyólla? Kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E kolima ibare bulon goríbolla ki diyum de? Jan diyum de. Ar honikkar hotare, ar honikkar Yuhudir, Kiristan, lal samra, begaire samra, zeto kutta ciyalor bái asé, tarár hotá ek zora foriman mana no zaibo. Zaibo na? Zaibo na ze? Aijja awaz uddá thánda ken hono obo, hotá uddá bain no hon lage. Allah taala arekka formadde, Musa alaihissalamor hádem Cómuil alaihissalam hoódde, añáttun bicí dhor lager, tuáñra jihadot no zaiba né ki? Tuáñra jihadot no zaiba, yián añáttu dhor lager. Yuhudi hoódde, قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله. Kiyólla añára Allar rastar maidde jihad no goittám? Kiyólla Allar rastar maidde jihad no goijjum? وقد أخرجنا, ítara añárare, añárar farattún, decottún niyala félaiye. Ó Arkanor musolman, Mog edde Borma miliyóre tuáñre Arkanor zomin sira goijjé ki no gore? Arkanor zominottún niyala félaiye ki no niyala? Boni Israile ekí babe hoódde, وقد أخرجنا, tará yó añárare dec hára goijjé, من ديارنا وأبنائنا. Bormar Moge, Bormar Mog ar Borma militeri bahini miliyóre tuáñre tuáñr fuain hára goijjé de no né, tuáñr baddazinna cóto bosóror biça zaga eriyóre hára goijjé de no né. Zeilla niki Boni Israile Arkanor zominor maidde tuñí zeilla jihad goittó zaibálla tokoda gorór, Boni Israile ekí babe tokoda goríyore, tarár dec jihad gorí ze babe firai loiye, e babe hon hon bái toiyar asó hoó sai, Allar rasta zaiyóre jan edde mal diyóre, Arkanor zominore azad goríbolla. Nare takbir! Nare takbir! سبيلنا، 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 سبيلنا. الجهاد، الجهاد. Gorom no aiyér ni ze, gorom aibó, arekka samner dike solo gona. فلما كتب عليهم القتال, zehón Allah taala tarár uore jihad foroz gorí diyé, kintu tarár bútore تولوا, firailá felaiyé, gordanoré firailá felaiyé. Gordan firailá felaiyé mani ki? Tará etukkún foijjonto jihador tokaza gorér, etukkún foijjonto jihador zabe hotá hoór, zettót moidde Allah taala jihad foroz gorí diyé, tará jihadottún muk firailá felaiyé. تولوا إلا قليلا منهم والله أعلم بالظالمين. Tará ki goijjé? Zulum goijjé. Tará uggwá lidar manil duwa, Jalut edde Talut. Allah taala hoódde, وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت. Allah hoódde, añí tuáñralla lidar banai diyí Talutoré. Talutoré tuáñrar hókum hákem banai dilam. Ei hákemor hókume tuáñra jihad goríba. Zodi jihad goittó zodde gile tuáñra kamiyab óiba. Ó Ruáingga musolman, añárar moton tará yó sual gorér, قالوا أنى يكون له الملك علينا. Bas, قال إن الله اصطفاه عليكم بسطة في العلم والجسم. Tará hoóilde, أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. Añára hoóde sombottir dik diye, malor dik diye, izzotor dik diye añára boro, añára raza ór accíl. Allah taalaye Talutoré kiyólla raza banaiyé? Ruáingga musolman hoó ki nohoó? Folana kiyólla Arkanor zominot zaiyóre jihad goittó, folana kiyólla Arkanor zominot zai jihad goittó. Añí óilde Arkanor fua, Ruáinggar fua, añáttun lidar ó foribó, añí kemota banaiyum, añí lidar óiyum. Kintu na, na, Allah taala zare lidar banai kobul goijjé, ó Ruáingga musolman, tare lidar mani tuáñttun jihad goittó za foribó. Añára hoói ki nohoói? Folanarttu lidar ó foribó, folana kiyólla lidar banaiyó, folana kiyólla en banaiyó. Allah hoódde, añí Talutoré lidar banaiyí, tar netritte zaiyóre tuáñra ki goríba? Jihad goríba. Kintu Boni Israile híyanor maze ki goijjé? Sual goijjé. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hadise pakor maze formar, ó Ruáingga musolman, tuáñttu zodi, tuáñre zodi uggwá Hábci gulam ó lidar banai de, ei lidaror matahate tuáñttun jihad gora foribó, ei lidaror hotá mana foribó. Zetodin foijjonto lidar íbaye tuáñre hoóde Allah ebong Rosulor naformanir hókum no de, etodin foijjonto amir íbar tuáñttun hókum mani decot zaiyóre jihad gora foribó. Abaiyó, Allar nobir zomanar maze ekzonore amir banaiyé, íbare félai diyé. Amir banai félai diyóre sáhaba íbaye sailé ki gorí faittó? Íbaye sailé utarar loiyóre mukabela gorí faittó, kintu mukabela no goré, ar ekzonore amir banai diyé. Zare amir banai diyé, íbar hotá mutabek soliyóre Háled bin Walid rodiyallahu taala anhu. Háled bin Walidor nam fúinno no ze? Háled bin Walid. Zibá zibonor maze 100 zuddó goijjé, híba honódin aijjó ki no, cóhid no óiyo. Íba bisánar maze moijjé de. Allah taalaye híbar áte bicí zaga fota goijjé. Ruáingga musolman jihad goittó mone hoilé Háled bin Walidor moton toiyar ó. Maar feçottún Háled bin Walidor moton fuain bano. Keéngorí banaibá? Sol háite háite, hórat háite háite, feçde, kolobde andár banai felaiyó. Hozrote Háled bin Walid rodiyallahu taala anhu, Allar nobir sahábi Háled bin Walid rodiyallahu taala anhu, Hozrote Amiril Mu'minin Umar rodiyallahu taala anhur zomanai, Hozrote Umar rodiyallahu taala anhu formadde, Háled bin Walidore bóle Rumor maze jihad goittó di feçar. Kintu Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu 100 senabahini loiyóre Rumor zagar ikká rowana. Kintu Rumot zadde sóiri musolman Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhur fisone 100 sahaba, ar Khaled bin Walid óilde komandar. Rumor baccáre dawot dito sar. Ó musolman imandar Allar gulam, Rumor baccáre dawot dito sar Khaled bin Walid. Khaled bin Walid 100 senabahinir komandar. Ar Khaled bin Walid zei Rumor moidde zar, yiánor kelkela bole sairó dhagottún gijja. Sairó dhagottún gijja, e dhagottún 1.5 lak senabahini, den dhagottún 1.5 lak senabahini, fut dhagottún 1.5 lak senabahini. Kaferor 3 lak senabahini, ar Khaled bin Walid óilde 100 musolman. 100 senabahini loiye, 100 sahabaye keram loiye, Hozrote Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu Rumor zagar moidde jihad goitto zadde zaga yiánor moidde 3 lak bole kaferor senabahini otometik asé. Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu ze zagar muúntun golibo, e zagar dorwaza ziyán asé, yiánor bole cóñço gorí felaiyé. Yiánore cóñço goríyore zaga yiánore kúta háitta gorí felaiyé. Kúta háitta goríyore matá niso gorí gola fore de endilla gorí felaiyé. Khaled bin Walid dekédde 3 lak senabahini. Khaled bin Walid hoódde, sahabaye keram ól, ó sahabaye keramor jomaat ól, abasta kúbi bála na, abasta bála na. Toiyar táikko, 100 senabahini sahabaye keram, 3 lak senabahini loiyóre zuddo gora foribo. Hámica ostro saman loiyóre toiyar táikko. Kintu musolman tarare tinnan fostab Hozrote Khaled bin Walid diye. Zehón bole dorwazattún gola foribo, mulke Rumor baccáye bole dorwazar samne uggúa murti lagaiye. Zodi Khaled bin Walid zodi ói murti ói dorwazattún golodde dekíle, Khaled bin Walide añárar murtire fuza goijjé, añárar húdare fuza goijjé de yián buza lowa zaibo. En hoiyóre bole mulke Rumor baccáye óttu bole uggúa murti lagai diye. Ki lagai diye ze? Murti. Khaled bin Walid hoó, "Ikká, ikká." Kaferor senabahinir dóma eto sahos, eto khomota. 100 manúic ar 3 lak maincór mukabelar muúntun, 3 lak senabahinir muúntun, ostro ar khomotar muúntun Khaled bin Walide dhak mari hoódde, "Ikká, ikká." En zettót hoiyé 3 lak senabahini bole háfa cúru. Ó musolman imandar, musolmanor ostro óibo ki? Musolmanor ostro óibo de la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. تلوار بکٹ ہو کے نکل میدان اسیر۔ Beggúne hoó, تلوار بکٹ۔ Beggúne hoón, beggúne to hoón, ela foribo. تلوار بکٹ ہو کے نکل میدان اسیر، دشمن کے مقابل تو لگا نعرۂ تکبیر۔ Beggúne hoó, دشمن کے مقابل تو لگا نعرۂ تکبیر۔ نعرۂ تکبیر۔ دشمن کے مقابل تو لگا نعرۂ تکبیر۔ Abar. دشمن کے مقابل تو لگا نعرۂ تکبیر۔ Musolmanor toluwar ki? Musolmanor toluwar ki? Musolmanor toluwar bole la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó Rohingya musolman, ó jubok bondura, ó Rohingya musolmanor nojuwan, Uggúa zatir bóle, uggúa koumor zodi halot fallaito mone hoó, ei koumor nojuwan ókkole fallai fare de. Ó Ruáingga nojuwan ókkol, Allah taalaye zodi juwanor loi sual goródde dekíle, Arkanor zominor maidde maa ódde boinore zulum goijjíl de, zena goijjíl de, kotol goijjíl de, hínor juwan kire zodi sual goródde óile ki juwab dibe hoó sai? Juwab dibar moto rasta táibo né? Allaye to tuáñre takot diye, Allaye to cokti diye, Allaye to komota diye, tuñí bana tuáñlla mone ham. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. Ó Ruáingga musolman, ostoro no táile no tók. Ó tuáñttún attú dini ostoro honó zorurot nái. Cúde kolimar touhid loiyóre, eklas niyóre, Arkanor zominot zodi ekbar zodi naraye tokbir hoi zodi lamodde dekíle, ami Allah kaferore unduror les zeilla bódilo, embabe dóngco gorí felaiyum. Hone bijoy goríbo de? Hozrote Khaled bin hozon? Khaled bin senabahini hozon? Hozon? Kafer hozon? 3 lak. Khaled bin Walidor senabahini óilde 100, Khaled bin Walidor senabahini 100, kintu kafer hozon? 3 lak. Ei 3 lak kaferor muúntun Khaled bin Walidore bijoy dan goijjé hon? Bijoy dan goijjé hon? Fotá kamiyab goráiye hon? Hone zitaiye hon? Zitaibo hone? Allah ibá nai né ki, نمدكم بألف سنة من الملائكة مردفين. Ami Allah 5000 forista nazel goijjí de. Mufassirine keram lekédde, Allah taala bóle forista ín asmanot no tule, zominor maidde aijjó foijjonto rakí diye. Ó Ruáingga musolman, Arkanor musolman, ze maincé eklasor niyote jihad goitto zaibi, añí Allah manúic ínolla forista hín bóle aijjó foijjonto toiyar ói raikké. Subhanallah. Hozrote Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu, e mulke Rumor senabahini, murti tui báñgi náki añí báñgiyum? Murti ibá tui báñgibi náki añí báñgiyum? Ui to hoódde monor abosta buzí felaiyé. Kafer ókkole dile dile goijjíl de, Khaled bin Walid zodi ei murtir nisottún golodde dekíle, añárar murtire Hudare fuza goijjé, e hotá tará dilor maidde rakkíl. Kintu Khaled bin Walidore Allah taala elham diyé. Khaled bin Walid hoódde, ó Rumor Yuhudi Nasara, ó Rumor bacca, tui zodi no báñgos de óile añí nizor háte báñgiyum. Rumor hoódde, ó senabahini ókkol, Khaled bin Walide zodi nizor háte báñgedde dekíle, añárar zedún Rumor bacca ókkol asé, zedún kafer bacca ókkol asé, tarálla corom óibo. Tuáñra nizor háte báñgi do, Khaled bin Walidor háte báñgi no do. Subhanallah. Musolmanor dhor, musolmanor boi, ó Ruáingga zati, ekzon zodi 20 sabiruna zodi mujahed torodde dekíle, Allah taala formadde, وإن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. 20 zon zodi eklas sohi ola musolman morde mujahed torodde dekíle, ami Allah 200or muntún bijoy dan goijjum. Subhanallah. تو مرد مسلمان، تو مرد مسلمان، ایک ہاتھ میں تلوار، ایک ہاتھ میں قرآن۔ تو مرد مسلمان، تو مرد مسلمان، ایک ہاتھ میں شمشیر، ایک ہاتھ میں قرآن۔ 20 zon zodi sohi musolman toiyar gorí faro, ó e bollokor ma boináin, Ó Ebon lokor maa hala ól, tuáñr feçottú zodi uggúa Khaled bin Walid toiyar gorí faijjó de zikile, Allar nobir sámne kiyamotor din cóhidor maa ói tiyai no faribá ná? Tuáñr fuar háme zodi Arkan zodi azad óiye de dekíle, tuáñr fuar mujahadar dára, tuáñr fuar cestar dára zodi Arkan zobin, tuáñr fuar dára zodi Arkan zobin Allah taala fota goijjé de dekíle, duniyar maidde tuáñr fuar nam táibo sóiyi sóiyi, kiyamotor din Allah taala tuáñre ekkán sommanor mokam dan goríbo. Subhanallah. Hozorot Khaled bin Walid keén morod mujahed? Ó Ruáingga musolman, musolmane murti fuza goré né? Musolmane murti fuza goré né? Murtir sámne zaiyóre matá noto goré né? Musolman Yuhud Nasran loi bondú goré né? Arkanor mujahed ókkol Arkanor zominot zaiyóre zan dedde né? Kintu eén hodún beiman, eén Yuhud Nasara manúic asé, zará néki Arkanor fuaindóre dóri dóri kafer hátot tuli dedde nái né? Yasin namok ze morod mujahed, ó musolman, tará Yuhud Mog Bormar loi hát milaiyé dé. Zará Mog Bormar loi hát milor, Allah taala hoódde, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Ó Ruáingga musolman, ze Mog Bormare bondú manor, Mog Borma iín tuáñr bondú no, Mog Borma iín tuáñlla honótte razi óito no, Mog Borma iín tuáñlla honótte kúci no óibo. Tuáñre zetóddin foijjonto Mog Bormaye Mogor hátarot tuli no fare, etóddin foijjonto tuáñr bondú no óibo. Bondú banan tuáñre tarár dórmo bana felaibó. Ó Ruáingga musolman, Arkanor zominot asé dé musolman ókkol, tuáñra kibábe ekzon morode mujahedore Yasinore kafer hátot tuli di felaila? Buza giló, Allar nobi Allah taala formadde, zará hoóde kaferore musolmanor birudde modot goríbo, musolmanor bifokké modot goríbo, añí Allah kiyamotor din ói musolman hínore Yuhud Nasara tarár fuare hácor goijjum. Yasinore zará tuli diye kaferor hátot, zará kotol goráiye, zará mari felaibáye, taráre Allah taalar Kuranor gúcona, taráre Yuhud Nasara, hítarar fuare Allah taalaye kiyamotor maidde hácor nocor goríbo. Nauzubillah min zalik. Allah taalar esposto Kuranor gúcona. Allah taalaye Kurane pakor maidde formar, zará musolmanor birudde, zará mujahedor birudde, zará musolman ebong goribor birudde, mozlumor birudde, kaferor fokkóre hotá hoibo, Allah taala kiyamotor din taráre kaferor hátor maidde tulibo. Nauzubillah min zalik. Tóile ehón Yasinore zará tuli diye, kaferor hátot zará tuli diye, tará hon hátarot uçíbo ze? Hon hátarot uçíbo? Abar dhoóñr gorí hoó na. Dhoóñr lage na hoó. Boro gorí hoó, hon hátarot uçíbo? Kaferor hátot. Ín añí hoiddé no, Allah Kuranot hoódde. Añáttu ká taráre kaferor hátot tula forer. Allaye Kuranot hoódde. Allaye Kuranot hoódde, tolla buli añáttu yó hoó foredde. ذکر دنیا کر کے دیکھا، فکر عقبی کر کے دیکھ، سب کو اپنا کر کے دیکھا، رب کو اپنا کر کے دیکھ۔ لا الہ، لا الہ۔ Fora giyói néki? Fora giyói néki onorattún Arkanor zominor zulumor hotá? Ze Arkanor maidde fordar bútore táke de maa boinaindóre keéngorí zulum goijjíl, cóñço cóñço masum baiccáye dud magi no zane de ínore keéngorí zulum goijjíl. Ó Ruáingga musolman, ó nojuwan, ó jubok bondúra, sinta goró, tuñí aziya mobail loi fori táikko, mobailor ognis bet kélar maidde fori táikko, sokka kélar maidde fori táikko, zuwa kélar maidde fori táikko, kintu Arkanor maidde ki zulum goijjé forai no felaiyó, forai fela dó dekíle kiyamotor din Allar hañsé juab di no fariba. Juab dibar cúzuk asé né? Hozrote Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu, Murti bagonor sáte sáte Rumor baccáye bóle 100 maincólla 100 cónno ciyar toiyar gorí raikké. Hoón ze? 100, 100 sahabaye keram ókkol Rumot aiccé, ítarare estakbal goríballa, somman goríballa, izzot goríballa, 100tán cónno ciyar ki gorí raikké? Toiyar gorí raikké. Kintu añárar íne ki hoón? Amerikat zaiyóre, bidecót zaiyóre ekkán zodi suparor sit fa, ekkán zodi mobail kuna sibai fere de, midiyaye saá de ekkán zodi sit fa, ó Rohingya musolman, tarar hotalla buli, tarar boro boro golalla buli óre hono hotá no mate. Kintu sahabaye keram ókkolor zindegani 100 cónnor cón ciyar deikké Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu hoódde, 100 cónnor ciyar ínore bóle báñgiyóre tosnos gorí di félaiye, subhanallah. Hone fare din? Takot diye hone? Takot der hone? Takot dibo hone? Kaferor muntun bortoman zamanar moidde supar pawar óilde Amerika. Bortoman zamanar moidde sára biccoré hókumot gorédde Amerika, kintu hé zamanar moidde bóle hókumot goittó de, sára biccoré hókumot goittó de Rum. Ei Rumor moidde goliyóre bóle Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu 100 cónnor ciyar tosnos gorí félaiye. 100 cúna ciyar báñgi félaiye hoddin hom hotá né, onottún añáttún? E takot onottú to asé né? E kómota de, etolla buli óre kómota yián zura goi, dil yián zura goi. Kaferor muntú zodi ostro sára zao, kaferor muntú zodi oba guli sára zao, nare tokbiror dórite dórite Arkanot gorile kafer Arkanor zominottún dáiyore hon zagat zaibo de yián tuwai de no fare. Nare tokbir. Nare tokbir! Nare tokbir! Al jihad, al jihad! Mok tuwa faibo né? Ze Moge añára uá hássala gari félai, hássala gari félai tán duwa, ín tuwa tuwa háito de, hé Mogore añára salak gorí diyé de. E Mogore añára ki goijjí de? Salak goijjí de. Añárar iyóne dalali gorór duara, fuain loi zedonor duara, añára salak goijjí de, aññí nize salak goijjí de. One no, aññí nize salak goijjí de. Etolla buli re nizor bútore bahaduri, takot, cókti zuro goi. Zodi e cókti dilo zoddot gile, ostro no laibo, duniyar attudirik buma no laibo, kolimar zanda loi lamo. Allahil azim, wallahil azim. Allah taala e 7 dinor din Arkanor zominor moidde kolimar fotaka bulond gorí de, subhanallah. Diye ki no de? Diye ki no de? Saá foribo né? No dekó? No dekó? Dekó né mobailot? Afganistan deikkó né? Siriya deikkó né? Afganistanor moidde 23cán, 50cán, 80cán dece mili maijjé de, kolimar zanda bulon óiye né? Óiye né? No. Kolimar zanda Allah taalaye tuille né? Allah taalaye kolimar fotaka yián tuille né? Kolimar bota yián uran né? Siriyar moidde kolimar bota uran né? Ó Arkanor musolman, oti ciggiri, oti dhake, oti hámaka hámaka Allah taala Folostinor zominor moidde kolimar fotaka tulibo. Zodi Arkanor mujahed zodi hérimma uddó dekíle, incaallah, summa incaallah, Arkanor zominot Allah taalaye kolimar fotaka bulon gorí dibo. Subhanallah. Dibo ki no dibo? Allah íba gúm giyé né? Allah gúm giyé né? Allah zibá age accíl íba asé né? Allah íba zodi yá zodi modot gorá fare dó dekíle, ehónka modot no goittó, kintu añárar góror moidde binno uddó tolla Allar modot no faitó. Ó ki no ze? Hozrote Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu Rumor baccáre hoódde, Rumor baccá, tuáñttún tinnan opcon, diyan opcon. Tuñí hotoba kolimar la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E Rumor baccá, tuáñttún hoytoba kolima íba foriyóre musolman ói zagói foribó. Ar noóile tuáñttún Rum yián sári Hozrote Amirul Muminin, Amirul Muminin Umar rodiyallahu taala anhur matahate tuáñttún dec yián sola foribó. Hone hoódde? Khaled bin Walid hoódde. Rumor baccá hoódde, "Ó bái Khaled, tuñí Enkén gorom óile de ar honó opcon nái néki, ar honó opcon nái néki? Khaled bin Walid hoódde, ó Rumor baccá, opcon óilde diyan, hoytoba tuñí musolman óiba, ar noóile tuáñttún dec yían Hozorote Umor rodiyallahu taala anhur átor maidde tuli di, Hozorote Umoror matehate netritte tuáñttún dec yían sola foribó. En zettót hoiyé, mulkói Rumor cénabahini, 3 lak cénabahini asé dé, ostoro beggín Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhur ke dóri táikke. Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu keén sahabi? Khaled bin eto juddo gorónor foreyó, eto jihad gorónor foreyó, Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu zettór maidde cóhid noór, Khaled bin Walide bicí perecan óiye. Allar nobir hañsé, Allar hañsé bicí dua gorér. Ó Allah, eto juddór zai, ó Allah, eto jongor maidde juddo goittó zai, añára eto jihadot zai, Allah añáre keno manor? Kintu Arkanor musolmane mone goré dé, jihadot zaile kaferor gulit mori zaibogói, jihadot zaile Mogor gulit mori zaibogói, jihadot zaile Bormar gulit mori zaibogói. Allah taala hoódde, na, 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 na. Zetokkún foijjonto añí Allah tar moyot zetún foijjonto niddarito goijjí, etokkún foijjonto duniyar sára biccór bithu bahini zodi ibáre moot dito sa, moot di nofaribó. إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Arkanor zominot jihad goitté zaile moot no aibó. Ó Ruáingga musolman, Allah tuáñr moot ze cómot maidde niddarito gorí raikké, Allah taala tuáñr mootore ze cómot maidde lekí raikké, e cómoyan sára honókiyar moot Allah taala bóle no aibó. Arkanor zominot zaiyóre moot hoiyé dé yián bicar no goijjó. Biccác goró, moot zodi tuáñr cáñçar maidde aibar lekí raikké, Arkanor gulit zai no moriba, cáñçar maidde otometik Azrail ai foóñsibogói. Hozorote Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu en perecan óiye dé, Allaye añáre cóhid no gorér. Khaled bin Walidor bou keén nekkar bou, kintu añárar Ruáingga maa boinaindor maiyafuain, ó fut, toré dhakite aiyér, jihador maidde loi zaite aiyér. Allar duattú ekkena dhagoic na. Kintu Khaled bin Walidor bou hoódde, "Ógo Khaled, tuáñre Allah taalaye nam diyé dé Saifullah." Saifullah maana Allah taalar toluwar, Saif maana toluwar, Allah maana zettór maidde ezafot óiye, muzaf muzaf ilai zettór maidde torjoma goijjé, Saifullah. Allah taalar toluwar tuáñre nam diyé dé. Duniyar honó president asé né, duniyar honó Amerika asé né, duniyar honó George Bush asé né, duniyar honó Netanyahur kemota nái, duniyar honó kaferor kemota nái, duniyar Yuhudir honó kemota nái, duniyar honó Nasaror kemota nái. Tuáñre zettór maidde Allah taala Allar toluwar hoi nam diyé, e duniyar maidde Allah taalar toluwar yián, Allah taalar toluwar yiánore dóngco goríbar kemotar haró asé néki? Asé na? Ó Ruáingga musolman, tuñí zodi Khaled bin Walidor moto, mujahedor moto zodi sóttikar zodi toluwar loi bair ó, Allah taalaye tuáñr nam dibo dé Saifullah. Ei Saifullár nam manúicoré Allah taala bóle honódin kafer Yuhud Nasarar áte kotol no goráibo. Subhánallah. Khaled bin Walide hoódde, tuáñttu diyan opcon, hoytoba suri de, hoytoba musolman óiba, ar noóile kemota gosái diba. Rumor bacca hoódde, "Ó bái, no faijjum, musolman ói no faijjum, kemota gosái di no faijjum." Rumor 3 lak bahini bóle Khaled bin Walidore kotol goríballa, mariballa 100 senabahinire, musolman 100 sahabaye keram ókkolor maitta giyé goi. Khaled bin Walid toratori razar bóle golar maidde suri di foribare senabahini fissá giyé goi. Har golat suri dóijje dé? Razar golat, Rumor baccar golat. Ó Ruáingga musolman, zará ehón bortoman jihad gorér, 10 zon maranor, 50 zon maranor honó dorhar nái. Ekzon kutta mari dekódde, Allahil Azim. Añár dilor maidde óne onolla buli beci dua aiyé. Añáttun beci lage uggúa kutta mari dehónor duara. E kutta mari dehádde ínore saport goríba ki nogoríba? Hítarare somorton goríba ki nogoríba? Hítarare modot goríba ki nogoríba? Allah taala hoódde, tuñí zodi óba jihadot zai nofaródde dekíle, zará jihad gorér uá, tarár birudde nogoríba, tarár modot goró. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Tuáñra zodi Allar dinor zodi Arkanor zominor maidde felaibálla zodi zan do, tuáñra zodi kolimar zandare bulon goríbálla buli zan do dekíle, añí Allar modot gorór mani zan do, kolimar fotaka, kolimar bota yián Arkanor zominot tula, yián zodi goródde dekíle, añí Allaye tuáñrare decor malik banaiyum. ويثبت أقدامكم, mani kaferor muúntu tuáñrare othor rakíyum, kaferore hóçai diyum, yáni tuáñrare decor malik banaiyum. Hone banaibo hoódde? Allah. Hozrote Khalid bin Walid rodiyallahu taala anhu Rumor baccáre hoódde bóle, "Baccá, zodi tui tor 3 lak bahinire zodi fisé hoittó no hoós, tore ehón kotol gorí di felaiyum. 3 lak bahini fisé zaito hoó, añáre neelibálla bebosta gorí de." Kela ziyán baccá bahela bainnúa, yíanottú bóle razar hókume, ordare Khalid bin Walid tar congó 100 sahabaye keram ókkole neelibálla bebosta gorí diyé. Khalid bin Walid rodiyallahu taala anhu Hozrote Umar rodiyallahu taala anhur hañsé zaiyóre hoódde, "Ya Amirul Mu'minin, ó Amirul Mu'minin, one di feçai diyé fostab sóiyi onor hañsé firi aiccé, endilla endilla mabala." Tarfor din bóle mulker Rumor baccáye cíthi lekédde, "Ó Umar, tuáñr senabahinir holiza bicí boço óigiyoi goi, holiza bicí boço boço óiye, ó tará añár golar maidde suri raikké, añí sailam de tarálla ekkán sula goríballa, cuktinama goríballa, tará zettór maidde añár golar maidde suri raikké, añí Allah, añí mulke Rumor baccáye gucona goillám, agami háliya tuáñr hañsé 3000 fóuj di felaiyum." Hó házar fóuj? 3000. Tará bóle Modina Córifor baharor doriya bái 3000 fóuj di feçaiyé. 5000 né 3000, anumanik 5000 otóba 3000, yíanor maze sondeho, tará bóle kissú manúic di feçaiyé. Amirul Mu'minin Hozrote Abu Bokkor rodiyallahu taala anhu, ó Kholifatul Muslimin Abu Bokkoror zomanat, yían. Gótona ettún foijjonto Abu Bokkoror zomanat. Abu Bokkore hoódde, "Hó aba, ó Khaled bin Walid, mulkor Rumor baccá eilla cíthi di feçaiyé. Tuñí ekkán ham goró, mulke Rumor baccár cíthir maidde ze senabahini ókkol musolman ókkolor juddó goríballa aiyér, tarálloi mukabela goríballa 1000 senabahini loi zo." Hó házar? 1000 doriyar kinarar maidde zo. Hozrote Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu juddór moidanor maidde juddó goitto giyé, tunor maidde ítarattú bóle 3000 otóba 5000 kafer senabahini, Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu 1000 senabahini, 1000 senabahini juddór moidanot giyé. Ekkán Hozrote Khaled bin Walid juddór moidanot zonor fore Modina Córifottún ekkán cíthi aiyér. E cíthir maidde bóle tinnán hotá leká asé. Hoán hotá? Ó Ruáingga musolman, lidar loi maramari, lidar loi maramari, Khaled bin Walid eto morod mujahed de, tare Allah taalar hókume Hozrote Abu Bokkor rodiyallahu taala anhur netritte di feçail de. Hozrote Khaled bin Walidore hoódde, "Ó bái Khaled, tío, ó bái Khaled, tío, juddór moidanot zaibar age, age cíthigán foro." Ceçi yíanor moiddé ek lombor leká asé dé, ze Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu no hókume tuáñre zuddor moidanot di feçáil, e Abu Bokkor rodiyallahu taala anhu duniyar zominot ar nái, Moulaye rezalla meribálla duniyattún bidai nigiyé, subhanallah. E hotá fúnonor fuare fuare Hozrote Háled bin Walid, Háled bin Walid rodiyallahu taala anhu, en babe dó Abu Bokkor, ó bondú, ó dustó, ek dustóre tuñí zuddor moidanot di feçáila, ek bondúre zuddor moidanot di feçáila, kintu tuñí de duniya sári, duniya sári zor goi, céc hále bondúr muk no dahái duniya sári zaiba gone. Dui lombor hoódde, ó Háled, tuáñre zuddor moidanot di feçáil Hozrote Abu Bokkor. Ehón to Abu Bokkor duniyattún bidai nigiyé goi, musolmanor dutiyo lombor hólifa añí Umor bin Hottab rodiyallahu taala anhuttún leçi lekídde, aziyattuloti zuddor moidanot senafodán tui no, aziyattuloti senafodán óibo de, óibo Abu Ubaida bin Jarrah. Hon no ze? Kintu senabahinir fodán banaille hare foila? No mate. Hare banaille? Abu Bokkore banaille Hozrot Háled bin Walidore. Háled bin Walid zuddor moidanot gil, kintu zuddo cúru no óite Háled bin Walid rodiyallahu taala anhu formadde, Hozrote Umor bin Hottab rodiyallahu taala anhu de, Abu Bokkore tuáñre senafodán banaiyé kintu sóhi, añí Umor bin Hottabe cíthi lekídde, aziyattuloti zuddor komon dibo Abu Ubaida bin Jarrah. Abu Ubaida bin Jarrahor dhake bortoman zomana Yuhud Nasara foijjonto hafe, Folostinor moiddé ze eggúa senabahinir komandar bone de mujahid asé Hamas, Hamasor mukópatro óilde Abu Ubaida. E Abu Ubaidar zubane aijó foijjonto, cúde 1400 bosór age no, aij foijjonto Abu Ubaidar zubane aijó foijjonto kafer ól hafe. Ó Ruáingga musolman, ó maa boinain, Abu Ubaidar moton ekzon senafodán toiyar goró goi, Háled bin Walidor moton ekzon senafodán toiyar goró goi. Háled bin Walid Abu Ubaidar moton zodi ekzon senafodán toiyar gorí faijjó de dekíle, Arkanor zomin otometik tuáñr lekí diba laibo, subhanallah. Hone lekí dibo de? Duniyar hone president loi dibo de né? Duniyar hone Amerika loi dibo de né? Aijja 8 bosór, 9 bosór foijjonto tuñí bisar tullíle de, bisar yián aijjó fásala aiccé né. Bolloke bolloke zaiyóre tará bóle ekkán ekkán hotá fúna. No, bolloke bolloke zaiyóre wa, yá hodún midiya nelaiyé. Hóde 9 bosór baade, hóde tuáñra naummain óiyo. Hóde ICC kuthor bisar hoótte óibo, hóde 50 bosór baade yó ói zaibo. Hoó ki no hoó ze bolloke bolloke no hoó? 50 bosór baade yó ICC kuthor bisar óibo. En hon de hoó ze tuáñra naummain óiyo. Tái taré sual goillám de hók hotá. Hóde eçe ekzon duizonor fáñci rai diyé, kintu taré dóri aní no fare. Fáñci rai diyé, taré ki gorí no fare? Dóri aní no fare. Te añí hoóidde añára 50 bosór baade añárar raigán tarálla fáñci óibo. Te taré dóri aní no faille añárar faidagan ki óibo? Bormar militeri Min Aung Hlaing ore ar ehón Thuming ne Thuming hoódde ítare dóri aní zodi fáñcigán di no faille añárar bisargán gorí ki laf? Laf asé né ze? Aníyore fáñci di fara foribó. Tohón bisar yián gorí laf asé de. Duniyar honó kanun nái, ítara aníyore fáñci di faijjé de. Há, hámaka añáráre sunaga dhula dhula raké de. Dhula no rakíto mone hoilé, Arkanor zominot zodi zaito mone hoilé, rokto dibálla, taza taza rokto dibálla, nizor beçíre rari goríballa, nizor fuzzíre yetim goríballa, nizor eganare egana hára goríballa, hon hon bái toiyar asé, dui át tuli do. Allahu Akbar. Nare takbir. Nare takbir. Sabiluna, sabiluna. Al jihad, al jihad. Al jihad, al jihad. Allah beggúnore Arkanor zominot zai jihad gorí, rokto diyóre, añárar Arkanore azad gorí beggúnore toufik dan goró. Hozrote Khalifatul Muslimin Umar rodiyallahu taala anhure accident forar fore sáte sáte Hozorote Khaled bin Walid ledarottún giye giyói, fissá giyói, Abu Ubaida bin Jarrare ledar banai di felaiyé. Ó Ruáingga musolman, añára jihadolla beggúne moksod ekkán. Añárar moksod óilde kafer loi jihad gorá. Mokkar no, Bormar kafer loi jihad gorá de dekíle, añárattún ledari hásti mitai diyóre, ek ledaror matá háte zaiyóre, Arkanor zominot jihad gorá foribó. Gorá foribó ki no foribó? Hozorote Khaled bin Walid zodi nizor komandari gosái dibar zodi dekíle, aññí edde onor moksod de jihadot de dekíle, Khaled bin Walidor moton komandari gosái de, ek komandaror netritte jihador moidanot zaiyóre jihad goribo, yián óilde añárar arzu. Yián añára sai ki no sai? Añárar mujahed báinottu yián sai ki no sai? Añára ektalaf no sai, añára muhabbot bálobacá sai. Ek hátare boi, ek tebilot boi, Arkanor zominor moidde beggúne zodi ek dine lamo, wallahil azim, 10 din no laibo, beggún zodi ek dine lamo, Allah taala ek dinor moidde Arkan fotá gorí dibo, subhanallah. Khaled bin Walid, Abu Ubaida bin Jarrah rodiyallahu taala anhure komota gosái donor fore, Khaled bin Walid bóle raitor bela Rosul gúm giyé de cópno deker Rosulore, subhanallah. Muhammadore cópno deker, Arobi Muhammade Arobire cópno deker. Hóbor moidde deker, ó Khaled, tuñí hóde zaga yián bijoy goríba, tuñí hóde zaga yián tuñí fotá gorí faribá. Allar nobi bóle cópnor moidde aiyóre Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhure, Khaled bin Walidore át dóriyóre loi za, subhanallah. Ó Ruáingga musolman, cóttikar zodi eklas, sóhi eklas loi zodi tuñí zodi Arkanor zominor moidde jihad goitto zodi dekíle, Allah taala yó, Allar nobi yó cópnor zugotor moidde tuáñr loi didar goríbo. En odún musolman Arkanor zominot giyé de jihad goitto zaiyóre, tará beci gaibi hána hái de éilla jinis, éilla hotá añárar hánot asé. Fúinniyo tarár koulor moidde. Hone hábai fare ze? Allaye hába ki no hába? Rosulore gator bútore kaferottún cóñlaiye hone? Allaye cóñlaiye kaferor muntú 313 zon sahábire, 1000 kaferor muntú zitaiye hone? Ar 3000 sahábire 3 lak senabahinir muntú zitaiye hone? E Allaye zodi hé cómot zitaiye de dekíle, bortoman zomanot Allah hone furan no zagói, nauzubillah. Allah hone no gúm za, Allah hone furan no, Allah zeilla accíl éilla. Tuñí zodi Allalla jihad goró de dekíle, Allah taala tuáñlla oboicói modot nazil goríbo. Kintu tuáñr hálotore ki gorá foribó? Bodola foribó. Khaled bin Walid yián cópno dekánor fore, raitor bela tahajjud forar fore fuaitta bóle cóngi ókkol loiyóre Abu Ubaida bin Jarrahre komandar banai diyé. Otoso saitó bóle Khaled bin Walide yián Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu hotár no mani faittó. Kintu na, na, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu faisala yián sóiyi óibo, étolla bóliyoré añí Khaled bin Walid nizor ledarittún dostobor ói gilám boi. Khaled bin Walid juddór moidanot goillé goi. Allahu Akbar, kaferor bóle to senabahini ókkol. Allah taala bóle, Allah taalar kuduroti bóle, Khaled bin Walidor toluwar yián bóle Allah taalaye 100 át foijjonto Allah taalaye lamba gorí diyé, subhanallah. Allah taala fare né no fare? قادر قدرت کو داری بر کما، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال، لا إله. Zure, la ilaha. Aijja bezure ni efan, la ilaha illallah, la ilaha. حسبي ربي جل الله، ما في قلبه نور محمد صلى الله، لا إله. إلا الله، لا إله. Allahu Akbar. Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu binna fozor ebar age eilla bóle cíkkailla rait kuaca foribar age age kuaca foijje thaimot Abu Ubaida bin Jarrare gúmottún dhaki no diyóre, ói kaferor senabahini zeto zon aiccé, beggúnore bóle nisto nabud gorí félaiye. Abu Ubaida bin Jarrah rodiyallahu taala anhu gúmottú uçónor fuare fuare deké de Khaled bin Walidor deká nái. Khaled bin Walid bóle eçé nái. Khaled bin Walid zehón eçé nái, ói kaferor gáñthir maidde saádde, honó manúic bóle beggín rokto, hoggúa bóle manúic dehá zar, hodún bóle manúic dehá zar dure. Khaled bin Walidore tuáñr, Khaled bin Walidore talac gorér, kintu Khaled bin Walidor cehera dóra no zar, kuafor harone. Abu Ubaida bin Jarrah dhak mare de, "Ó bái Khaled, ó dusta Khaled, asó né, zinda asó né?" Khaled bin Walid, "Ó bái, bondú, zinda así." En hoi zettók dhak diyé Abu Ubaida bin Jarrah, "Ó bái, eka ken zuddor moidanot aigila goi, ekka bondúr foroizon mone no goró de néki?" Abu Ubaidar ekkán sáñti loitam, beci kúci óitam. Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ó Abu Ubaida bin Jarrah, tuñí zette aram gorór, tuñí zettór moidde gúmor, tuáñr gúmore dhaha don dán añí bála no buzí. Allah taalaye añáre eto kómota diyé de, eto cókti diyé de, añí foijjonto no zani, ekku bisanor moidde bóle 100 100 kaferor holla bóle meçir moidde zori zeto." Subhanallah. Hozorote Khaled bin Walid rodiyallahu taala anhu Abu Ubaida bin Jarrah hoódde, "Bái Khaled, asóror nomás to koza, fozoror nomás to koza ógiyoi, zuhuror nomás to koza ógiyoi, nomás fori lo na." Allahu Akbar. Khaled bin Walid hoódde, "Musolman, no zano né ki, ó Abu Ubaida bái, Allar nobi zuddor moidanor moidde kengori nomás fore, kengori nomás foitté din amar Allar nobi cíkaiye, añí Khaledottún zuddor moidanor moidde ó ek ottó nomás foijjonto koza no gorí." Ken sahabar dóladde, juddó yó solar, juddó yó gorér kaferor mukabalat, ek ottó nomás koza no goré, kintu añárar musolman juddó no gorér duror hotá, honikka no zar duror hotá, góror moidde boi boi mobailor kuna sibi sibi óre, ek ottó nomás foijjonto toiyar no. Etolla hoódde, "ولا يستبدل قوما غيركم ولا تضرونه شيئا." Ó Ruáingga musolman, zetodin foijjonto nizor halot bodoli no faro, añára Bangladecor zobinore yiánor azadi mone gorir, yiánor azadi mone gorir. Cáer ókkole hoódde, "اس شراب رنگ بو کو گلستاں سمجھا ہے تو، اس شراب رنگ بو کو گلستاں سمجھا ہے تو، ارے ناداں در قفس کو آشیاں سمجھا ہے تو۔" Kemfor dui foilla, dui sailla bacá yiánore azadi mone gorir, kemfor bac uçédde jinícore azadi mone gorir, maadde fua, fuare táka foredde yiánore azadi mone gorir. Zeilla niki bada fizarar moidde, uggúa fizara asé, fizarar moidde zeilla niki bútore fizarar moidde faikore bañdí raké, faike yiánore azadi mone goille azadi no. Ó Ruáingga musolman, kemfo yiánore ó azadi mone goille yián azadi no. Kual de façi félaiyi, kual façi félaiyi, nizor kual façi félaiyi, nizor halot bodoli félaiyi. Halot zodi bodoli no faro de óile honotte nize bodoli no faijjum. Nizor halot bodoliyóre, nizor halot foriborton goille añára tohón azadi faiyum de. Añára azadi faitó mone hoilé halot bodola foribó. پھر کیا یہ تدبیر کو ممکن نہیں کرنا رفو، سوزن تدبیر سے عمر بھر سیتے رہو۔ Añára firka boni boni dec halot fallai fallai, decóre fallai fallai, Amerika, Yahudi, London, Kiristan, zeto zebe zebe zo, halot yián bodoli no faijjum. Umor bor hode ho silet tái faribá, kual yián silet tái faribá, bodolto mon hoilé Allah taala hoódde age tuáñr halotor bodolo. Age nomazi bono, age ruzadar bono, zakati bono, jihadi bono, toblig bono, fottíkkan boni zodi tuñí Allar rastar maidde nelo, Allah taalaye tuáñre bijoy dan goribo. Hozrote Abdullah bin Huzaifa, Abdullah bin Huzaifa rodiyallahu taala anhu, Hozrote Umar rodiyallahu taala anhur zamanar maidde bole mulke Rum loiyóre ar musolman loiyóre zuddo baijje. Ki loiyóre? Musolman loiyóre zuddo baijje. Mulke Rumor baccaye ordar dedde, "Ó senabahini, musolmanore kotol gori no failleyó, homfokke musolmanor mordo mujahed ókkol kissú dóri dóri Allah liyaiba." Zuddor moidanor maidde giyé, zuddor moidanot zawar fore kintu tara bole mulke Rumor ordar motafek 50 zon sahaba dóri loi aiccé. Hozon sahaba? 50 zon sahaba. Ei sahabar komandar óilde Abdullah bin Huzaifa. Abdullah bin Huzaifa rodiyallahu taala anhure zehón ói mulkor Rumor baccar samne házir goijjé, baccaye tháredde Abdullah bin Huzaifa ekkena gorí dhorai giyói. Mulke Rumor baccaye saádde tarare kotol gora no zaibo. Tarare kotol no goríyum, ze senabahini, musolmanor senabahini 50 zon dóijji, inore zodi kolima firai diyóre gaire musolmanor kolima kafer zodi banai fari, duniyar maidde yáttu aró cóhorot nam no táibo. 50 zon sahabi, ei inore dóriyóre Hozrote Abdullah bin Huzaifare hoódde, "Ó Abdullah bin Huzaifa, no dhoraiyó, no dhoraiyó, dhoraibar hono hotá nai. Tuáñrare añí ekkán opcon diyum, opcon yián zodi tuñí zodi ki goródde óile kobul goródde dekíle, añí tuáñre, añí raza yián tuáñre gosái diyum, mani raza gosái diyum, mani tuñí zodi Muhammador kolima, kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, ibá zodi firai dódde dekíle, añí hoódde añár uggúa zerfua asé, ibáttoré biya diyum, ar hoódde dec yiánor eddók toré raza banai di felaiyum." Musolmanore lubi deháile sole, musolman sompotti háraite razi, musolman fuare yetim goitté razi, musolman mal saitté razi, musolman sob kessú saitté razi, kintu ek zara foriman iman saitté razi asé né? Ek zara foriman iman dito razi asó né tuáñra? Iman dito razi asó né? Yahudi ókkolor mal háiyore iman dito razi asó? Yahudi ókkolore tuáñra lati mari soliyum, mone hoile bosór ki bosór uácca tákiyum, to imanor kolima besito razi nái. Hozrote Abdullah bin Huzaifa hoódde, "Ó bacca, tuñí táina táina sára biccór zodi añáre bacca banai do, pitibir zodi malik banai do, cúndor cúndor 1000 maiyafuaindóre biya gorai dileyó, añí Abdullah bin Huzaifa Muhammador kalima ibá firai no diyum." Kalima ibá ze foijjé te no buzé. Kalimar kimot, kalimar dam, touhidor dam, akidar dam ze foijjé te no buzé. Abdullah bin Huzaifa rodiyallahu taala anhu e hotá hoónor sáte sáte, ó Ruáingga musolman, Ó Arkanor nojuwan, ó zubuk bondura, Abdullah bin Huzaifare etó ofar donor foreyó Abdullah bin Huzaifa ekkána gorí ofar ín kobul no goré. Ó Ruáingga musolman, añára to aijja sombottir harone, male doulotor harone besa zaigói, thiañ foicár harone, lubir harone besa zaigói. Abdullah bin zettót moidde e hotá yián kobul no goré, baccaye bóle hókum diyé de, Abdullah bin Huzaifa ebong tar sáti 50 zonore tuñí hoóde hána faní uddá no diba. Dhaktorore hoói di félaiye. Dhaktorore hoói di hoódde Abdullah bin Huzaifa ar tar songi 50 zon zará asé, tarare hoóde hána faní no diba. Zehá tokke tarare test gorí zettór moidde saiba, tará zettór moidde hánar obafe moot zettót ebbe dháka afiyan lage, hána no háiyore, tuñí hoóde etúnor moidde tarár muntún haram hána samne aní diba. Ki hána? Haram hána. Abdullah bin Huzaifa ebong tar sátir samne hono hána nai. Uaccá, uaccá, ehá tokke mac borabor uaccá soler. Abdullah bin Huzaifare dhaktoró bóle test gorí sadde. Ó Ruáingga musolman, añára aijjó hottó honíkka no hái asé né? Honíkka no hái asó né? Arkanor zominot zaileyó, jihad goitté zamileyó, Allah taala Arkanor zominor moidde to eto Allah taala borkot don rakí de, hono mujahid to aijjó ek okto uaccá nai, subhanallah. Allah taala éilla gabi hába de. Arkanot zará giyé jihad gorér zará asé, taráttun fusár lo, keén gorí soler, tarár Allah keén gorí hábar. Abdullah bin Huzaifa bóle mac borabor uaccá. Allahu Akbar, imani takot zattú asé. Allah taala duniyar rizik no hábaileyó, imanor rizik asmanottún imani pawar dibo, subhanallah. Duniyar hána zodi bondo gorí félaiyós, Hozrote Abdullah bin Huzaifar bútore, Hozrote Abdullah bin Kholifar bútore, kolbor bútore kolimar pawar eto beci de, zettór moidde hánar obabe Abdullah bin Huzaifa moron moron zehón óiye dhaktore test gorí saádde mori zaibogói. Abdullah bin Huzaifar samne bóle fanir bodolar moidde bóle corob aní diyé. Fanir bodolar moidde ki aní diyé? Corob. Ó Ruáingga musolman, ére jihad goille lobo ekhlas, 20 sabirun. Ekhlas wala, Allah taala wala, din wala 20 zon sahabi or moton oddo dekíle Allah taala 200 kafer muntún bijay dan goríbo, kintu iman pakka ó foribo. Ar ek ayator moidde, تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله. تؤمنون بالله ورسوله. Allar iman ana, tarfor Rosulor iman ana, yar fore jihad. Age tuáñttún ekhlas wala bana foribo, mukhlis bana foribo. Ó Ruáingga musolman, Abdullah bin Huzaifa imani pawar hoto? Eto mac foreyó hána zettór moidde hánar obafe mori zargói. Fanir zagar moidde bóle Abdullah bin Huzaifare corob aní diyé. Hánar zagar moidde haram jinis cuoror gusto aní diyé. Abdullah bin Huzaifa hoódde, ó kafer, ó dhaktor, ó mucrik ól, yahá tokke aina aina 50 zon sahabi ín zodi mori zargói dóile hánar obafe, ek fúça foijjonto beharami hala, behalali hána ar feçot foitto no diyum. Ó mujahed báiyain ókkol, ek fúça hána no hái mori zargói dóile tuáñra forhez goró ki no goró? Ar ekzonor hókottún forhez goró, ar ekzonor maronottún, dóronottún, ar ekzonor mal doulottún basó. Abdullah bin Huzaifa rodiyallahu taala anhu dekédde e obostá zettót gorónor foreyó Abdullah bin Huzaifar imanoré komzur gorí no farer. Ó Rumor baccáye hoódde, Abdullah bin Huzaifa sóho 50 zon sóho, tarálla ekkán kam goró, éilla ekkán math toiyari goró, ze mathor maidde bóle Abdullah bin Huzaifare casti diya zaibó, sahabaye keram ókkol 50 zonore casti diya zaibó. En hoiyóre ekkán baccáye agagura elan gorí diyé, dhum baijjá diyé. Folana tarík Modina Córifor musolman Hozrote Umar rodiyallahu taala anhur sahabaye keram ókkol, netritto Umaror sahabaye ókkol, inore folana tarík fañsi diya zaibó. Decbaci beggín aibá, ekkán jolsa kayem goríyum. En hoiyóre folana tarík gucóna gorí diyé. Abdullah bin sahaba ar 50 zon ek sáti sahaba taráre math iyanor maidde loi giyé. Abdullah bin Huzaifa rodiyallahu taala anhure hoódde bóle, aijjó foijjonto Huzaifa, cómo asé, cómo asé, ze ofar tuáñre añí baccái cúruttu dilam, yián zodi kobul gorós, toré aijjó maf gorí di felaiyum. Cúde tái na, tái na, tor 50 zon sáti songi yián beggíne beggíne maf gorí di felaiyum. Subhanallah. En hoónor fore fore Abdullah bin Huzaifa de, na, na, e mucrik Yahudi, e Bormar senabahini militeri, or Miyulong ar Tumin, tui buzí lo, cúde tái na. Añára tolloi mukabela goríyum, tolloi jihad goríyum, zetoddin foijjonto Ruáingar uggúa sontan baki tákibo, etoddin foijjonto Mog Bormar loi jihad gorí zaibo. Jihad goríbolla toiyar asó né no? Allar abar dui hát tuli do, naraye takbir! Naraye takbir! Naraye takbir! Al jihad, al jihad! Sabiluna, sabiluna! Naraye takbir! Hozrote Abdullah bin Huzaifa, Abdullah bin Huzaifa rodiyallahu taala anhu ken sahabi zano né? En bóle Hozrote Huzaifa rodiyallahu taala anhu, zettór maidde ói Rumor baccár hotá no maner, Rumor baccá hoódde Abdullah bin Huzaifar sahabir bútottún ekzon sahabi loi, ói faní bóle sulai, ói tarár kafer bóle hodún sula zaille, sular maidde bóle hodún gorom faní diyé. Gorom faní inor maidde bóle ekzon sahabi rodiyallahu taala anhu, zettór maidde onor maidde dhali diyé, faní inor maidde dhali diyé, Allahu Akbar. Sahaba íbar bóle córilottún songe songe gusto alag ói giyé, subhanallah. Songe songe córilottún gusto bóle zori giyé goi. Abdullah bin Huzaifa, Abdullah bin Huzaifa sahaba íba yián dekónor fore sokor faní zari zari hañder. Mulke Rumor baccá hoódde, thík asé, Abdullah bin Huzaifattún dhor goli giyé goi, Abdullah bin Huzaifattún dhor goli giyé goi. Mulke Rumor baccá hoódde bóle, Huzaifa, tuáñttún dhor goille sóiyi, tuñí kolimar zanda ki gorí di félo, firai di félo. Kolimatu la ilaha firai di félo. Añárar dórmot aijjó goi, tuáñre añí aijjó foijjonto así, añár hotár uore. Abdullah bin Huzaifa hoódde, ó mulke Rumor baccá, ó mulke Rumor baccá, añí añár sahabi zibá songi asé, híbare hoóde, tuñí hoóde óinor fanír maidde dhali diyó de, gusto zori giyé de yiánor dhore hañdidde no. Añí Allar ikká dua gorí gorí sai sai hañdidde, Allah, tuñí añáre ekká eilla ekkán zibon dila. Allah, tuñí zodi añí Abdullah bin Huzaifare eilla zibon 1000 dita, añí Abdullah bin Huzaifa Allalla bóli 1000 bar fanír maidde, óinor maidde zaf di zibon ditam. Subhanallah. Ó Arkanor musolman, Ruáingga musolman, Abdullah bin Huzaifa hoódde, ó beiman kafer Yuhud Nasara, moronore dhoraidde no, moronore dhoraidde no. Allah añáre zibon diyé de, zan diyé de, howan, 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 howan. Ó Allah, tuñí afsus gorí hañdidde, Allah, tuñí añáre ekkán zan dila, ekkán zan dila, ekkán zan dila. Añí Abdullah bin Huzaifare zodi 1000 zan dita, 1000 ziyata gudujja, añí Abdullah bin Huzaifare zodi 1000 bar engori zodi maredde dekíle, toi foijjonto ek fura borabor sokor faní no niyalaitam. Ó Ruáingga musolman, héilla zanor de mal kurbani goríbolla, nizor fuaindóre jan dibolla, nizor maa boinor bodola dibolla, nizor Arkanot zaiyóre kolimar zanda bulon goríbolla, ar maa boinor bodola loibolla, Yuhud Nasarare lal kutta ciyalor bairore Arkanor zominottún niyalai, Arkanor zominore fak goríbolla, hon hon bái toiyar asé, dui hát tuli hoó sai, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, nare takbir, nare takbir, al jihad, al jihad, sabiluna, sabiluna. Allah beggúnore Arkanor zominot zai, ei Mog Borma inore, Mog Bormar inor muntún añárar mari félai de maa boinor mukabela, mari félai de maa boinaindor izzot rokká loi, itarar bodola loiyóre añára beggúnore mujahed banai, Arkanor zominore kolimator zandare bulondo gorí, zerimma Allah, tui Folostinor zagar maidde kolimar zanda bulondo goríbar alamot dor, zendilla naki Allah, tui Siriyar maidde kolimar zanda bulondo goror, zendilla naki Allaye Afganistanor zominor maidde kolimar zanda bulon gorí dar. Ó Allah, tor hañse dorhas, tor hañse dorhas, añárar jan, mal, beggín di Arkanor zominore kolima diyóre fak goríbo buli, ó Allah, añára beggúnore kobul gorí lo. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musa alaihissalamor mori zonor fore, entekalor fore, Yusha alaihissalamor fore, tarár hañsé uggwá nobi uiththíl de, Somuil namok ekzon nobi accíl. Nam ki ze? Somuil, Somuil. Somuil nobi íba asóle kazittú uiththé de. Ki uiththé de? Nobir fore zuk zibá uiththíl íba óilde kazi, kuza ókkolor zuk. E zukor maidde Allah taala uggwá kazittún Somuilore nobuwot dan goríyore nobi banaiyé. Boni Israile buzí faijjé de jihad sára honódin azadi faa no zai. Jihad sára azadi faa no zai de yián zehétu tará buzí faijjé, buzíyore Allar nobi Somuilor hañsé tará ekkán dorhás gorédde, ya nobi, ógo Allar nobi Somuil, one Allar hañsé ekká dua goró na, añárálla uggwá hákem banai de. Ki banai de? Ki banai de ze? Hákem mani amir, amir. Hákem mani lidar. Hákem mani zar netritte, zar hókumor matahate manúic ókkole jihad goitto zaibo. Bortoman zamanar maidde, aññí edde onor zamana yíanor maidde, manúice cúde lidaror harone edún ektelaf. Kiyór harone ze? Lidaror. Añára yó Boni Israilor dóil lidar Allattún magi, Allah uggwá lidar dile, híbar matahate jihad goitto zaibálla toiyar noói. Ói ki noói ze? Óitam buli aziya edún ektelafat óito né? Añárar uddecco ki? Kafer, mucrik, Yuhud, Nasara, iínoré duniyattún mitai di, kalimatu la ilaha illallahur zanda bulondo gorí, duniyar maidde la ilaha illallahur kalimar fataka ki gorón? Uçón. Kintu añárar bútore eto guruf kiyólla? Allar nobir, Somuil nobir hoódde, ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا. Ógo Somuil nobi, tuñí Allar nobi, Allar hañsé ekkána gorí dua goró, añárálla uggwá Allah taala hákem banaibálla. Allah taala añárálla uggwá raza banaibálla, uggwá lidar banai dibálla Allar hañsé ekkána gorí dua goró. من بعد موسى, Allah hoódde, ógo nobi, Musar fore aññí tarár hañsé Tará zettór moiddé añár hañsé dua goijjé, إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل، ملكا نقاتل في سبيل الله. Malikan mani ekzon hákem, hákem badcá tarár sámne Allah taala toiyar gorí dibo. Ei hákemor hátere, ei hákemor matá háte tará bóle manúic ín Boni Israil zuddór moidanot zaiyóre zuddó goríbo kaferor sámne. Zodi kaferor sámne zodi zuddó goródde dekíle Allah taala taráre bijoy dan goríbo. Kintu Samuil nobi hoódde, قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال. Tuáñra kintu Allah taalattún ekzon lidar magodde sóhiri. Allah taala zodi tuáñrare jihad foroz gorí de, ó Boni Israil, ó Ruáingga zati, aziya to aiyédde one lidar olla maramari, kómotalla maramari.